croeso nôl I Label Deg. Heddi dwi ar y traeth ac mae'n gynnar iawn sy'n rhyfedd I fi achos dwi ddim yn hoffi codi'n gynnar. Ond dwi yn ffeindio pan dwi'n gwneud pethau fi'n caru ar ddechrau'r dydd, mae'n gwneud fi'n teimlo'n well am gweddill y dydd wedyn. So. Dyma be dwi'n gweld bore yma. Dim llawer o bobl yma o gwbl. A dyna beth dwi'n moyn siarad amdan heddi. Wrth ddod allan o lockdown a cymdeithasu mwy a mwy, gallai fod bach yn overwhelming. Felly mae'n bwysig iawn I edrych ar ôl I chi. Felly dyma ambell syniad I chi jyst I teimlo'n well ac I cymryd bach o amser I chi eich hun. Gallech chi deffro'n gynnar a fwy gynnar cyn mynd i'r ysgol mwyn cael frecwas ac ymlacio. Gallech chi hefyd ymarfer corff ar ben bore. Mae rai pobl yn hoffi wneud hwn. Mae'n cael yr endorphin symud. Dwi yn hefyd hoffi mynd am dro gyda fy ffrindiau a gyda cŵn. Mae cŵn yn rili wneud fi'n hapus, felly os mae dych chi anifeiliaid gytre, treulio fach o amser 'da nhw fyd. Wneud yoga fel mae rhai chi'n gwybod, ond ddim ar ben bore oherwydd weithiau mae'n mae'n neud fi teimlo fel dwi eisiau mynd I gysgu eto. Gwrandewch I cerddoriaeth, cer am dro a gwrando I cerddoriaeth, neu jyst eistedd ar y traeth, neu rhywle ydych chi'n hoffi a jyst gwrando i'r cerddoriaeth yna. Wrth gwrs dim rhaid wneud bob dim ar ben y bore. Ddim yn iawn os ydych chi ddim efo'r amser I trio ar eich hun pob dydd. Ond mae fe'n bwysig I wneud hwn yn aml neu weithiau, chi'n gwybod? Mae'r pethau yma yn bwysig I wneud oherwydd mae fe'n rhoi fwy o egni I chi ar dechrau'r dydd. Mae'n gwneud I chi teimlo fel bod gennych chi'r egni I cymdeithasu mwy, felly byddwch chi'n hapusach wrth siarad I bobl. Mae hefyd yn helpu'r corff sydd yn bwysig iawn ac yn deffro fe a wneud I fi'n barod am bwyd. Mae hefyd yn deffro'r meddwl cyn mynd i'r ysgol yn enwedig bydd ymarfer corff ac yfed a bwyda'n dda yn deffro chi a'ch meddwl yn barod I gweithio. Un o'r rhai bwysicach mae'n neud yw lleihau stres. Dydw I ddim yn hoffi drysu trwy'r dydd a mae'r neud y pethau fach yma rili yn paratoi I fi ddelio dy broblemau a digwyddiadau yn llawer well a I drysu llai. Mae jyst yn neud hyn bore yma, eistedd yma, gwrando i'r tonau, cael dro bach ar y traeth. Mae di lleihau stres fi yn barod a dwi'n gwybod dwi'n mynd I cael ddydd gret. Felly, diolch am gwrando i'r fideo yma. Gobeithio mae hyn di roi syniadau I chi a please trio nhw allan oherwydd maen nhw'n swnio'n fel bydden nhw ddim yn gweithio ond maen nhw yn gweithio. Felly ro like a sylwad a tanysgrifio i'r sianel. Tan y tro nesa!